Bibilio, Stanley Nunez, wah! Oy! Woo! Tuara! John Philip Bibilio, Stanley Nunez, wow! Woo! Triple gate siya. Philip Bibilio, gisundan ni Stanley Nunez, gogol. Lulong Barba, walay abog. Okay, ang abog. Okay, nagunag yapon karon Philip Bibilio, da Bibi Monkey, da captain ang nagsunod. Philip Bibilio, wow! Okay, Stanley Nunez, gogol, Cantano. Oy! Wala ka dira. Wow! Triple! Abe! Ay, di gogol na tumba! Pera gol! Bawi gol! Okay, Philip Bibilio na ko na. Grabe nga abog dire. Okay, Philip Bibilio! Oh, dara, Philip Bibilio, da Bibi Monkey. Uy, Stanley Nunez. Tuara. Philip Bibilio, Stanley Nunez, triple na naman. Woo! Grabe. Walang kinatakutan. Da Bibi Monkey. Alright, Stanley Nunez ang nagsunod. Gogol Cantano, ikaduha. Wow! Grabe nga laban gani. Long Barba na ulahi. Alright, Philip Bibilio. Da Bibi Monkey, one! Woo! Na naman. Alright, tira na sa triple. Wow! Grabe. Itabas-tabas ni Bibi Monkey ang distract dre. Alright, Stanley Nunez ang nagsunod. Sa Bibi Monkey ang naguna. Gogol Cantano, ikatulo. Bukid non all ang nalabanan karon. Diara. Alright, Bibi Monkey. Wow! Da Bibi Monkey, tira na sad. Triple na naman. Wala ra. Double ra. Relax ya, relax. It's a prank. It's a prank. Okay. Stanley Nunez na ikaduha. Philip Bibilio ang naguna. Gogol Cantano, ikatulo. Oh, wow. Diara na. Kana. Bira dol. Amping dol, amping. Okay, da Bibi Monkey. Gamay nga unggoy. Tora. Gamay nga unggoy. Da Bibi Monkey. Hoy! Natuwa na sad. Woo! Grabe gibay. Hindi mapigilan. Stanley Nunez, tira. Double ra siya, double. Okay, naguna. Da Bibi Monkey. Stanley Nunez. And gogol Cantano. Tuwara, nag-twist na. Nag-twist na. Bibi Monkey. Oy, gamay nga unggoy. Tuwara. Dara. Bibi Monkey. Okay, tira na sa ang gamay nga unggoy. Triple, gamay nga unggoy. Agoy, wala. Bibi Monkey. Gamay nga unggoy. Tuwara. Gamay nga unggoy, guys. Bibi Monkey. Wow! Okay, Stanley Nunez. Gogol Cantano. I-google mo. Alright. Diara, Bibi Monkey. Hoy, gamay nga unggoy. Tuwara. Alright. Da Bibi Monkey, number 9. Gitabas-tabas ang restructures balingasagoy. Alright.
Triple na sad! Wow! Woo! The moves! Bagay ni si Idol na Bibi Monkey, oy. Proud from Bukidnon. Okay, Stanley Nuneza, nasuko na sad. Bira. Tiradol. Relax na, Idol. Relax lang. Oy, the captain. Gogol Cantano, ikatulod. Dara na Bibi Monkey. Gibalbalan, giwakwakan. Gibalbalan. Nara, Bibi Monkey, oh. John Philip Bebelio. Philip Bebelio nagpakitang gilas dito sa araw ng Balingasag 2024. Ala ka gibalbalan, giwakwakan. Wow! Grabe. Impas, grabe gid kayo si Idol Philip. And the winner, Philip Bebelio, the Bibi Monkey. Okay, Stanley Nunez ang ikaduha. Dara, relax na kayo, Idol, the captain. 1-1-3, Stanley Nunez from Malay-Balay, Bukidnon. Second, Stanley Nunez, Team GFR Racing Team. Gogol Cantano Racing Team from Talakag, Bukidnon. Diara third. Gogol Cantano third place. Congratulations sa inyo tanan.